Este sonido es el compresor funcionando, eso nos indica que está enfriando. ¿Cómo vamos a saber que está lista? La máquina va a dejar de producir estos dos sonidos. De nuevo, sabemos que está funcionando porque está saliendo aire caliente de esta área. Este proceso en el que se enfría la cerveza, en el que se enfría el líquido, puede tardar de 5 a 10 minutos. Es importante que esperemos a que la máquina deje de producir los ruidos, a que los compresores dejen de trabajar antes de volver a servir cerveza. Eso va a evitar que salga demasiada espuma o que tengamos una mala temperatura.